Dam maw Zomi, Zopau Zolai vai kikum khawm thei ding hun khat i ngah manin ah lungdam hamtang in ah Topa min phat a. Tua i cihse diakna pen khang hun zui in ah khantohna nam tampi tak a omte lakah zuih ding, sin ding tampi a omte lakah Zopau Zolai a hun pia ding mi a kikhat mahmah lakah ei teng kim theih manin ah tua zong lungdam mahmah cih tua gen nuam hi hang. Mi pen naupang ci se ni in ah naupang melmawl om lo, picing vive, picing tingteng kitu ahih manin ah, tha ngah mahmah hang. Khaici bangin ah ngaihsun in ah hih khaicite pen hong pung hong khang ding ahih manin ah lungdam hang. Lai a uk vive, thu a kin vive tek ahih manin ah, kikum thusutna khat nei ding kipong nei maw, thulu khat gentehna tua bang ciang mah kikim gen dan nei in ah laimal gawm le kammal gawm thusutna khat nei ding, tua panin ah, kikum ngeingai ding cih lunglutna hi zaw ei. Tua manin ah Facebook ah, Facebook page ah zong Zopau Zolai Holim Kup ci-in ah holim ding lunggulhna tawh hong kisawlsak zelzel cih tawh pulak nuam masa ing. Tua in ah tuni i thulu piak pen Zopau Zolai thusinna tuni 14 hi in ah laimal gawm, kammal gawm mah tawh tua vai a kikum nuam hi hang. A kikup huai, a kikup tak tampi tak om lakah tuni tak in ah hih a zangdawh mah tawh hih a tengkhia a hih a gen hi hang. Ahi hangin ah Zopau Zolai vai manin ah khat le khat amah a kipaikan a kimemat ngeingai tek ahih manin ah thulu khat i tel i vawh hangin ah vekpi in ah sawt taktak kipau thei cih zong tua genkhol nuam ing. A masa in ah laimal gawm cih a bang gen nuam deuh i hiam cih tak ciangin ah Mangte in ah spelling a cih pen tawh, spelling mah tawh spell, spelling, word spelling tawh kinai pen tam maw, laimalte gawm in ah kammal suahsakna cih in ah i bangin ah khiatna gen nuam hi hang. Khiatna nei kammal khat a suah nading a ABCD te khat khit khat khilna gualhna maw, a khiatna nei khat a pian dong a, a khilna gualhna pen gen nuam hi hang. A kia khiatna khat a cin lel a, A kia i lel ding. Tuate A le K ahi zongin ah, N le A cih bang ahi zongin ah tom thei sau thei. Khiatna khat hong neih dong tua laimalte i gualh pen laimal gawm ci-in ah tua a gen nuam hi hang. I lai i pau ah thupi mahmah ci ni, gentehna in hih tak ah a baih theithei in ah a kitel thei pen dingin ah etsakna laigualte a en pak leng, ka nu le ka pa in kei hong it hi. KANULEH mah tawh, hih danin ah ka nu le ka pa in kei hong it hi. Hihte pen hih bang ka bang ahih leh laimal, mal nih in ah khiatna nei ahih manin ah word kammal khat a suak mah tawh. Khiatna nei kammal khat a suah nadingin ah laimalte khat khit khat khilna gualhna mah tawh. Le, LEH le, L tawh E tawh H tawh, tua laimal thum teng a kigawm tak ciangin ah khiatna nei kammal khat piang mah tawh. Tua ahih manin ah tua pian nading a i gawm i khil pen laimal gawm ci-in a gen nuam hi hang. Ka nek ka dawn ding hong pia uh hi. Ka silh ka ten ding zong hong guan uh hi. Ken, kei in a cihna maw, ken zong ka nu ka pa ka it mahmah hi. Tua pen, i thulu ahih manin ah kong gen na pak hi maw, theih lo om lo, i theihsa vive hi. Tua ahih manin ah tawm hong pial pak zaw kik bilbel leng, hih etsakna laigualte tungtawnin ah i Zopau kilamzia tampi tak et theih ding om cih tua hong gen nuam pak ing. Gentehna in ah awhual vai ah ka nu le ka pa hih ka pen amah kia i neu lai a, tan lang lai, tan khat lai kisinsak dah, KA ka ci, ka ci, aw sau a sin, KA ka, laigual sung lut tak ciang a ka nu, KA ka, NU nu, ka nu, ka pen hong tom ei maw, tom bek hi lo, tawng ei ve, ka nu hi in ah niam suk lai maw, ka nu le ka pa mah tawh in kei hong it hi. Hi napi in nu le pa takteh ka pen niam suk hi napi in ah, gual nihna ah ka nek ka dawn tak ciangin ah nek ah ka hong niam lai napi in ah dawn a cih, dawn pan a hong pai to, hong pai dawn a cih ciangin ah ka pen hong sang to maw. Ka nek ka dawn ding hong pia uh hi mah tawh. Tua in i Zopau i awhual a kilaih diamdiamna tua zong kisin thei pah. Ka cih pen ama i awhual bul ah a niam. Amah kia sim leng ka ci-in a sau hi napi in a gel ah kammal dang tawh hong kithuah leh aw tom, aw tawng hong suak ka, ka nu le ka pa hi in ah, a hiang tua pen a ut, a ut teh ci mawk ni in ah, a hun khat teng sang to. Sang to sak lo in ah, a awhual bul bek paipih ding hi leh, ka nu le ka pa in kei hong it hi, ka nek ka dawn ding hong pia uh hi, ci ding dan ahi ve maw, ka nek ka dawn ding. Tua pen a man ahi ve. A hiang a, i Tedim pau in tua dan zang lo maw. Tua awhual i kikup ding tampi tak om. Ka silh, ka ten, ka silh, ka ten, Dena ka nu ka pa ci ka, a niam suk pen tun ka silh ka ten. Tua ciang laih lo ding bang hi bel ka silh ka ten ding zong hong guan uh hi cih ding ahi ve. Ahi na i pau pen ka silh ka ten ding zong hong guan uh hi cih. Tua zong om cih tuate a tah maw, a tah ka a niam in awtawng ka nu le ka pa in kei hong it hi cih bang hi lo na ka nu le ka pa maw taw tah khat a cing lo ci ni ka nu le ka pa ka. Tua hi manin a Khup Topa bang nidang in a K kia maw, K apostrophe bang na zang ngei le kilawm maw, ka, ka nu le ka pa in tah khat cing lo ka silh ka ten. A gei a silh tawh kinai zaw maw, ka silh ka ten. A gei a ten tawh kinai zaw. Ka silh ka ten hi lo na ka silh ka ten hi cih khat tua a sim dan zong om. A dang khat leuleu ah tua awhual tawh kizom mah in ah hih taka laivual lom khupna hi maw, tua pen zong a dena dan mah in ah hih taka ka nu le ka pa in kei hong it hi, hi, sang to mate. Ka nek ka dawn ding hong pia uh hi maw. Hi veve pen hi om, hi om. Awhual ul pen hi. Hi na ia a gei a kammal i a sang a niam zui a mah a hun khatte sang to mate tua pen i pau a om cih tua. Tua pen a lampial pakin a gen hi a ngei i gen nop bel laimal gawm hi zaw maw. In tua laka lampial khin veve khat gen lai le a ken cih pen kei in, a sau in kei in hi na. A yang kampau tak cianga kei in zong ka nu ka pa ka it mahmah hi kici khol lo e maw. Ina kei in, ken cih pen a khiatna kei in hi napi na, a khiatna man mah napi in kei in cia kizang tantan tangtang lo na ken kici zaw maw. Tua muna ken cih pen aw khat bek a hiang mal nih kigawm kei in ahih manin ah a kitel lah ding le gente nai takah KEIIN ding pen KEN tawh kitomsak ahih cianga E le N kikalah apostrophe thuah leng zong kilawm tuak maw. Ahih kei leh a kitheihkhialh kei ding le la ahi liapluap tawm thei thei ding ci le zong ken ci leng zong la a kithei. Tua nam khat maw. Tua pen laimal gawm tak cianga apostrophe thuah ding maw thuah lo ding cih vai. Apostrophe zong laimal ahih lo hang amah laimalte huh punctuation, laizepna, pauzepna ahih cianga kisam tu ka raih cianga. In tua muna tua khat om lai ci ni maw. Tua khit tak ciangin ah awhual a sang a niam en pak le hang. Ken cih pen kei in pan ahih cianga ken zong, hih taka zong pen hong niam suk maw. A yang hi a thumna ka silh ka ten ding zong cina tua zong pen sang to mate tua i pau ah tua om bialbial hi ci ka lel ina gen nuam pak hang. In hih pen gual li etsak nang at kong gual pak hi na tua takah i phawk deuh dingah laimal gawmna ah ei pau pen Zopau pen a kigelh ama i pianzia ah awsuah tang khat ta maw, awsuak tang khat ta tamzaw monosyllable cina awsuak syllable maw, Kawlten wonna cina ka nu le ka pa in kei hong it hi maw taw tang khat ta mal khat ta ah om zaw a tamzaw maw. Ina tua pen ei nisuahna lamte Asia gente Sen vang nuai amte maw a tamzaw tua pen monosyllable awsuak khat ta tawh kilam kampaute hi zaw cih khat zong om mate. In Sen ta tawh tua dan mah ina tang khat ta tang khat ta ding e. Ei bilbel ina ABC zang i cianga tang khat ta ding ahi hang khat veivei a kitel zawk ding deihna tawh cini a kigawm hun om maw. A kigawm hun om in tua pen den ciangin a kammal gawm ah a tawm kikum suak ni cih tua gen nuam ing. Tua na tua i gen nop pen i thulu laimal gawm le kammal gawm cihna a masa pen laimal gawm cihna bang a ci nuam hiam cih tua gen nuam hiam maw. ABC te khiatna nei kammal khat a suah na dinga i khil i gual i gawm pen laimal gawm kici hi cih tua gen nuam ang. A nihna kammal gawm i ciangin ah Mangpau ah word combination kammalte gawm khopna hi na a hiang a kinai thei pen ci ni maw. Hi in zong la huam tete a huam tak lohna khat zong om ka sakna khat deng teng gen lai ning ina. Ina hi kammal gawm i cih tak ciangin ah dena a tunga laimalte gawmna tungtawn a kammal i ngahte tua kammalte gawm leuleu ina khiatna nei kammal dang khat a suahsakna maw. Tua ahih manin ah kammal gawm cihna ah cihna sungah ci ni laimal gawm la kihel ding, kammal gawm la kihel ding, a nih a kihel khawm hi cih gen nuam ang. Tua na tua dena Manglai tua et kal ding ka gen nopna pak ka gen te Manglai bangah amau kammal gawm a cih takte gentehna kammal khat ta a khiatna nei khinsa tua pen hi ta gentehna stock le market bang ahih leh tua tegel khiatna nei min lawh khat a zang uh e. A hiang gawm sensan sam lo maw, a mal lian pen gawm i ci gawm len lan lo, stock market cia mat phei gawp lo. Ina mal khat tuak a ding ina a hiang hi tegel pen a tuamtuak hi nawn lo. Ena stock market cia sum le pai vai maw, sum vai kikhekna a manzahna khat te a zang. Table tennis cina, tennis kimawl khat om in. Tua khit cia table tunga kimawl, sabuai tunga kimawl om ina. Tua pen table tennis a cih tak ciang kammal nih kigawm hi in. A kammalte gawm tentan nawn sam lo. Tua na en tua kammal gawm i cih takte tua mang lai a, tua a gawm pen uh zong i genna zong kihel ci ni. Ina gente dangte om junk food cihte, kei decision, decision making mata. Decision a tua making a tua milo decision making mata. Tua kei problem solving. Amah khat tuak a kammal khat khiat a nei kammal khat ahi khin tuak pen gawm. Gawm a gawm cianga a laite lian gawm sensan sam lo maw, problem solving skill. A bookshelf cih, teapot, table spoon cihte kiman tampi tak om ci ni. Tua pen Manglai ah a om lua. A om lua hi na tua en i Zopau ah, Zolai ah kammal gawm i cih takte tuate zong a gawm hi hang ina. Aia ei a pen bang hi deuh hiam cih leh, a hi dan tamzaw maw. Ina gente hahkat cih kammal, khiatna nei kammal khat a pian nading ina, khiatna kivalak lo, hah le kat, maw tawh kat kia ba khiatna bang hi diam thei lo maw, kat, hah le kat gawm ina hahkat cin khiatna nei khat hong suak ina. Tua pen hi a tunga stock market te dana hal leng la, khiatna nei kammal khat hi lam kilang lo e, i gawm kul sese maw. Kammal gawm i cih zah khat ma gawm cih taka gawm, mat cih taka mat kul e, hahkat. Han a cih khat om, ciam a cih khat om, tua tegel gawm ina han ciam maw tawh. Ina khiatna khat om. Han kia zong khiatna nei. Ciam ahi zong, ciam ahi zong khiatna nei. A tuamtuak, tua tegel pen gawm tak cianga a dang, ina han la hi lo, ciam la hi lo. A dang khat om piang, tua a gen nuam deuh hiam maw, i kammal gawm i genna ah. Tua pen i Zolai gelhna ah, i pau ciang bel a aw gingsa i cia phamawh lo e. A lai gelhna ang thupi peuhmah e. Ina, khiatna khat a nei ahih leh, hanciam bang, khiatna khat nei hi ci i thukim tek leh. Hanciam i at simin a gawm le hang. Tua le, a gelhte nong gawm ding hi ci nang gawm hen la hi leh. A simte nong hite pen a kigawm nam hi ci na telsan na nei leh. Hi pen i Zolai sim hak lua cihte pawl hong om nawn lo ding e. Tu lam ciang pen lai ki-ak ngeingai na Pasian thupha ci ni maw, nidanga email hong om a kipan, internet hong hat a kipan pen. Tua ma Zopau a mangthang ding, Zolai a mangthang ding a kidah mahmah hi na. Tua le email hong piangin lai ki-at ziah ziah ina gamvai, munta khuasak vaite kipan a kinialnial a kitawngtawng tua ci mai ni. Tua pana a baih lam zaw Viber te, Messenger te om ina, Facebook hong om ina, ka hi mahmah lo, ki-at ngeingai tek e. Lungdam huai. Zolai pen 1960, 70, 80 lai, ei mite in ei pau a zat tangtang lai sang tu hun teh a gelh ngei tam zaw ngel de ve. En tua khat pen thangah huai. A langkhat a la, a hun pai pen manlang lo mahmah i cianga, i rule te, thukhun te, i laigualh zia te lap lo e. Lap lo ina. Tan li dong pe kisin i mawk ai cia tuate tawh at cia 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 bang ina, ut bang ki-at mang e. Tua i cianga kisim thei lo, ma kisim thei lo, lo om, a gen nop la thei nuam i cia hanciam a kisim kei maw. Kitawl mahmah ci bang om e, in Zolai sim pen. In tua khat om. Tua cia lai ki-at ngeingaite lungdam ina, ahi zong ina, tua pen khiam het lo kawm mah ina, i gelh tak ciang ina, tua dan ina, a tamzaw ina i tel theih maw tawh, tua i sankim theih khat om le pen nuam mahmah ding cih tua. Tua hang ina, tuni ina kammal gawm nam zong a gen deuh hiam. Tua na hi takah, khua tawh, phia tawh, lep tawh hi nam thum ina khuaphialep, khuaphialep ina. Tua nangawn a, at leng a, khua phia lep maw, khua phia lep hi ina, a sim tak cianga, khuaphialep maw tawh, khua pen khaw ang piang, phia pen phe ang piang maw. Tate lep pen, a lep mah ci ni khuaphialep. A gelh tak ciang ina, a mal khat ta a man pen zui ding maw, khua phia lep mah ci ding maw, ai kei leh khuaphialep ci te khuaphialep bang ina gelh ding maw cih khawng. Tuate bel kikup toto um ven ci. Hamtang ah, khua phia lep i ci zong, khuaphialep i ci zong, tua mal thum teng ina khiatna khat nei ahi teh. Tua pen khuate hi pial zong khaw a pakta zaw hi zong ina phamawh kei phial hi. Tua teng gawm leng pen bangbang hi ina, khuaphialep, khua phia lep maw tawh tua kithei ding cih tua gen nuam hiam. Tua na a gawm a hal vai maw, kammal gawm ah. Nga lulok, nga tawh lu tawh lok tawh hi ina, nga lulok. Nga lulok pen nga min a kelang ngasa nam na hi lo sese maw tawh. In tua pen ganhing nam khat a gen nuam ahih takteh gawm phei ciau leng maw. I muh cil ina a simak ding tawh kibang ding ci ni. A hiang a mu leng a sawtsawt teh a mal bang teng bang kihel hiam zong thei man lo a, aw hi nga lulok hi, i ei kithei ziau ding. Tua dan mah saphulip maw tawh. Saphulip cihte, in khuaphialep cihte, tuate pawl pen a kammalte khat ta khat ta hi ina, ahi zong ina khiatna khat a nei ahih teh, tua teng gawm le hang. Tua pen i muh cil ina i mit a gial ding tawh kibat hang ina, a gelhte zong khiatna khat a nei ahih teh, tua danin gawm ina, a simte zong Hih a kigawm tak ciang tua dan hi ci-in a thei le hang, tua dan a thei tam le hang ci ni maw. Tua dan tawh a gelh a sim tam le hang i lai pen nakpi taka hong pai ding, thugil thuthuk tampi tak hong ki-at thei ding cih tua i lamet le i lunggulhna hi. Tua hangin ah tu laitakin ah Zopau Zolai ci ni, a gawm a hal ding kigengen in ah, a hiang a, a kigengen in tuate khantohna dong tampi tak om, i kibatna dong tampi tak om in ah, kibat lohna teng kilim gen thei e maw. A kibang teng, i buaipih nawn loh teng, tua pen i vekpi in a thei kim leng, tua le vai tampi tak siang ding cih tua gen nuam ang. In ni leng dong gen thei zel ang. In 100 lakah gentehna in za sehsuah maw. Za sehsuah ka cihte percentage gen nuam hi ngei, a khai nu maw. Za sehsuah 80 bang pen siang khin ngel ding ahi ve. Thei kim hi leng maw. A siangsate pen thei kim lo hi ciang a buaihuai den kei e. In a gawm a hal vai a buaihuai nawn lo, buaipih ding ahi nawn lo. I lai pen zaza bel a siang nai lo ci ni. Ina i kikup tangtang ding a haksa pawlkhat bel om lai. A hiang za a 80 bang bel buaipih a kul nawn lo a gelh theih ziauziau ding om e. A poina a ei tengin tua pen thei kim lo. I ciang a tua teng buaipih, tuate kikup lai dingte tua hel zau gawp kha ina tua i ciang a, a hoih a siang nai lo tampi tak tawh om, a om tawh kibang e. Tua man a siangsa teng thei le hang, tua le i kal khat suan to thei ding hi ve, a siang nai lo teng kikum thei ding e maw. Tua man tua hi gentehna pakhiat ma nga le guk kipiak pak, hahkat hanciam, khuaphelep, ngalu loksak, phulip cihte, tuate pen buaipih nawn het kei le hang, tua le a dangte kikum to thei ding cih tua gen nuam ang maw. Tua hangin a tuni-in ah kammal gawm i cihna sungah laimal gawm le kammal gawm a nih a kikhel, kihel khawm i cih tak ciangin ah, gente hahkat banga hah le kat, hah a kici kammal le kat a kici kammal gawm i cianga kammal gawm a ci hi. Tua khit a i gawm khit teh kammal khat ahih cianga hih sungah teng khempeuh pen hih kammal khat sungah awsuah nih ahi hang maw, syllable awsuak nih ahi hanga, hah kat cia nih vegin hanga, amah kammal khat hi ta ahih cianga hih sungah khempeuh a kihelte pen laimal hong leuleu ta hi ve. Tua ciang i laimal gawm i khialh loh ding maw, tua i gen nuam. Tua cianga kammal gawm i cihna, kammal gawm takpi zong kihel, laimal gawm zong la hong hing suaksuak maw, hong kihel suaksuak hi cih tua gen nuam ang. Tua man tua pen laimal gawm le kammal gawm a khiatna i genna hi na. Kammal gawm ah tun gentehna in ah, hih takah Lai Siangtho mun khat hong pia ing in ah, nang la Pasian thu bek hong ci kei un la, i theih ngeingei tawh kong pat hi maw. Ina a kipat cilin Pasian vantung le leitung a piangsak hi. Hih gual masa ah monosyllable, tang khat ta, tang khat ta a kigelh pei pah maw, i Zopau ai ve. Ci ci zen ni na, lai ma a pau om masa ina, tuate lai pen a kinung phot ahih ciang maw. In lai om tak cianga bangteng gawm ding, bangteng hal ding cih pen kinung kukkuk kik suak ve maw. Tua ciang Khup Topa in zong aman na gawm zel, na hal zel e. Ai ta bel a kician dih deih mana, a kitel dih deih mana vekpi a i hal pong maw. Maw, a kigawm khat zong om lo. Khup Topa in bel Pasian bang ai dang gawmsan na nei pah in maw. Ai bel i gentehna le i genna in tu dong mah Khup Topa in 1913, 14, 15 kim a, hamtang a 20 kim a pen lai paizia khat a kician om khin pen. Tu dong mah hih dana ei mi sungah lai a le tang khat ta tusak leklek pawlkhat om e. Simbaina khat bel nei sai kei bang maw. I gawm ngeingaite zong sang lo zaw i cianga, in hih dan ki-at pen tampi tak om lai. Ei lakah i om lai a guai. Tua dan i Zolai simbute om ina i lungdam mahmah e. In tua khit teh tua mah zong la i Zolai i theih napi teng ina maw i lungdam mahmah. Thu khatah ama i thanemna le ama i hoihna enkak dih leng, a hoihna tampi tak kawmkalah a thanem laina pen tonggualh grammar lamsang om lo maw. Om lo ina thu hong sinpih ina tampi tak kithei a, va ak thu cih khawng, banga le singno suan dan cih khawng a kipan a tuamtuam kisin ina khuahun thu khawng tampi tak kei zong sim zelzel e. Ka theih thak bang om hel ai ve maw, en tan thum tan dihte Zolai sim leng nai lungkhawi dan cih khawng maw. A thupi peuhmah. A thu hon khat hong sinsak i tua laimalte gualh dan ning om lo maw kei maw. Om lo ahih cianga tua khat, tua ahih cianga tang khat ta, tang khat ta gualh pen khial om lo pen ina, ama khuama hoihna hianga tua ban sia i kahtoh nang haksa e. A thu haksa dangte a nang haksa. A tua Zolai simbute a thu a kisinna, a tua thute bel a gawm hal om ai ve. A gawm hal om ina, a hiang hih munte kigawm, hih munte kihal cih gen kikna om lo ve. Ken a nunga tua exercise te a maw, assignment te a zong en kai ve. A dotte uh pen a gensa thute sung pan a theihhuaite, a thu tawh kisai a thu siksan a dot uh hi na. Tua dana grammatical maw tawh orthography ci ding hi a, kammal kualhzia, laimal kualhziate tawh kisai kidotna om lo. Tun tua phawk lehang i omna tekah Zolai a hilhte khal sung hi ta leh tu laitakah Zoom tawh zong a hilhte khempeuh in ah tua i phawk ding hi in ah, phawk masa lo pi a pen kipuah dang om thei lo hi ciang maw. I Zolai a hilh veve pen hi a gawmhal khat tawh kop thei pah leng hoih ding cih tua tun hong gingkhiate lungdam peuhmah ngei. Tua hi a tungnunga pen tang khat ta, tang khat ta kigelh hi in ah, pawlkhatte leuleu in ah kilehbulh lian a at khempeuh hong mat phei mihmiah om e maw. Tua bel om sam kei ni maw taw. Ei lakah hi a gual nihna liang bel ei lakah kuamah om nawn in um ken. Ahi hang a gual khatna le nihna kigawm pian, ahi ci pian khawng bel hon khat om in um ing maw. A kihalte a hong awksak ci deuh, hong hal ci deuh dan in sim ding bang hi leh, hi leng hi bang pen a kipatcil in Pasian in vantung le leitung a piang sakhi bang suak zezen ve maw, hi bang piang sakhi in a sakhi bang suak zezen cih dan. Hi dan a at bel tampi tak om lai hi ve. In tua pen hih laigual lian ahih leh bel Lai Siangtho sungah i vekpi a i theihsa ahih cianga buaipih lo ding maw. Ahi hanga thudang gen ding leh tuate a thu pen a haksa pian, thuthuk pian bang hi mawk leh pen a kibuai mahmah ding e. Tua ahih cianga hih a gawmhal vai-ah kammal gawm a pen thupi mahmah hi cih tua gen nuam ing. Tua Lai Siangtho sungah leh ahih leh pen hih dan in ah na gen in ah, na gelh in ah, a kipatcil in Pasian vantung le leitung a piangsak hi ci in ah, hih takah ei tang limsak maw. Tua khit ciang hih takah ki tawh, pat tawh, cil tawh, in tawh, tua teng gawm in ah kammal khat suak, syllable li maw, awsuak li om ahi ve. Tua khit teh Pasian awsuak nih. Tua teh in pen tang din maw. Tua khit teh van le tung awsuak nih gawm. Tua teh le tang din, leitung awsuak nih kigawm, a tang din, piangsak awsuak nih. Tua teh sentence ending maw, a khupna hi, hi dan a om e maw. In a kipatcil in Pasian in vantung le leitung a piangsak hi. A kipatcil in Pasian in vantung le leitung a piangsak hi cih vai-ah tun na mitkhau na mu thei uh tam maw? In ah a pin en lo lel in ah maw. A kipatcil in Pasian in vantung le leitung a piangsak hi. A kipatcil in le Pasian in hi in ah, khat ciang a hal in ah, khat ciang a hal lo in ah. IN veve pen ei pau ah laimal gawm a kibang, awsuak a kibang lo kammal tampi tak om e. Tonal language i cih dan a, awhual a sang niam tungtawn a khiatna kilaih bek hi in ah, a laimal gawm kibang tampi tak om ahih ciang a, i gengen TANG bang bekbek pen khiatna 16 bang a suaksak thei om ahi ve maw. Amah pen mal li hi ziau ahi hang a, a sang a niam tawh, a sau a tom tawh ahi mahmah lo ci ni. Tua dan mah IN zong a tawm penpen li om in ah, khat pen Khuptopa in ah vat siangsak ziau, siang mahmah. Tua i tenna in maw, in pen amah N khat hong behlapsak ziau ahih ciang a INN buai nawn lo. Biakinn i at ciang nangawn a tua zang suak pai ve. Tua ciang IN ahih lam bang phawk kha nawn lo zen e. Amah Khuptopa in ah hong dong se lo na man na behlap pak in ah, tua dan in ah nidang in na behlap mang khin leh amah a dong ngam lam lo in maw, amah a cih peuhpeuh hi na e. Vai siang mahmah ci ni. In ah, in tua in IN khat vai siang pah maw. In ka gen theih zel dan a i sanggam Falam Khalkha ten khen lo ahih ciang a, IN mah N nih zang lo ahih ciang a buaihuai thei. In tua INN hong zat zat tak teh Manglai zong INN om nong zen in ah kibang lian lo na, kivalak mahmah. In nam khat mah suak ahi ve amau INN zong maw. An khawng, an sai dan pian, giah theihna dan pian, in, in suak ve, en in cin Mangten in ci ve maw. Tua khit ciangin ah in dang khat om leuleu in ah, tua pen bang hiam cih leh khiatna tuam nei lo in ah subject a kawk kik maw. Gentehna, Thangpu in bawlung sui hi, bang ci leng pen Thangpu pen bawlung a sui a gamta ngai ve maw. Thangpu kawk kikna in kizang e maw. Thangpu in. Dena a kipat cilin Pasian in a cih pen maw. Pasian in bang hiam khat sem ahi ve. A sep pen bang hiam cih leh vantung le leitung piangsak, verb khat maw, piangsak. Tua ciang gamtang ding ahih ciang a, tua gamtat thu gen ding teh a subject a kawk kikna in om. In Manglai a tua kul lo maw. God created ci-in ah a subject le a verb kikal ah a subject a kawk kik kammal kisam lo. Kawlpau ah ဘုရားသခင်သည် maw, ဘုရားသခင်က cih dante pawl a subject a kawk kik kisam in, Zopau le Kawlpau ki-unauna tua maw. Mangpaute tawh bel a kilehbulh hi ve. Thu khat maw, tena ka cih dan Pasian in cih ciang a sian pen niamsuk ahih ciangah a niamsuk khit hang pai IN pen in maw. A yang Thangpu Inn ci le pen inn mah hong pai, pu pen aw phei aw lai hi na, a hang thei lo. Aw lai tawh kithuah le tua aw niamte pen kah to e. Thangpu Inn ci lo in ah Thangpu Inn maw. In Saizang le Teizang in bel Thangpu Inn bawlung sui hi ci ve maw. Sanggam Teizang mah le Sangpu Inn ci de ve maw. In ama i original tone pen a niam ahi ve. Inn hi na, Pasian inn maw. Amah gei ah, amah dan a niam tawh kithuah le amah dong niam, a niam sa hi na. A yang ama ma a pen a phei ahih le amah kah to maw. Thangpu Inn. Tuate a sang khat ahih le zong maw, Niangno Inn maw, Dawimangpa Inn maw, ta inn ma a hong pai pen a phei ahih kei le a sang ahih le amah zong sang to. A niampih, amah dan a a niam sa ahih le bek amah niam nuam e. Tua khat maw. In a yang tua pen aw hual gen hi khang in ah, in vai gen in subject a kawk. Subject marker ci in ah min na pia pong phot ang e. Subject marker maw. Tua khit teh a khat leuleu pen ngetna sawlna ahi zong in ah sep ding maw, tua hong pai in, hong ciah in ci a ngetna sawlnate maw, thumna ahi zong in ah va pai in, va gen in cihte maw, kisawlna, kithumna maw, kingetnate tua khat om. A lina den a, a kipat cil in pen maw, tua pen aw phei, aw phei hi se ve. In lai lo, in lai lo maw. In, a kipat cil in ci in ah conjunction tawh kinai penpen maw. Thuzom kammal ci ding maw. Tua ahih manin maw, tua ahih manin, tua khit ciangin maw, tua a kipat cil in, ahih hangin cihte pawl maw. Tua dingin, hong pai dingin na lamen ung ci a kipan. Amah kia ding thei lo a gei ah dingte, dongte, ciang cihte, man cihte pawl maw. Tua tawh kigawm a a om khat om ahi ve. Tua ciang a kipat cil in ci a in pen tua conjunction nam khat maw. Laisiamte in ah tuate a min zong to lai ni in ah. Tua manin ah a kipat cil in cih tua in pen den ah tua in i gen a nam lina maw, conjunction hi cih tua gen nuam ang e. IN nam li om, tua lakah conjunction gimnam pen ci ni. Tua pen tel thei napi in ah gelh lian tak ciang a, a paute poi lo maw, aw ging za le li ciang a. I gelh ciang a tua le gawm ding maw, hal ding maw cih hi. Tua pen kisin ding suak ve maw, kisin kul ve. Tua i zat dan ciangciang a ci ni, i siapite, i siam masate, i laisiam masate in ah na gawm uh maw, a gei a main word ci ding hi a, tua tawh na gawm uh. Tua ahih manin, ahih hangin cih dan a maw. In amah kia dingsak lo ciang a tun tua hi ve ka gen nop. Bangman pen hi cih bel tua gen a in the making hi den kei, i lam tawmtawm ahih ciang maw. Ahi zong a, a sem masa, a na uk masa, a na thei masate i sep khat om ahih ciang a, tua pen lak theihte, lak huaite la ziau leng i tawldam pen e maw. Tua ciang amau tua IN bang pen tua dan a na zang ahih ciang a, en theihpih leng amau gelh teng khempeuh en nuam tak a sim thei pah ding, en i gelh kik ciang zong tua dan a theite na nuam pah ding e. Tua ciang a kipat cil in, tua pen i lawhkhiatte bai khat in a gelh dei leh tua in pen cil tawh na gawm ding maw. A kipat cil in hal lian leh a kipat cil in a ci tawh kibang ding in ah, a sawl maw, ahih kei leh a kipat cil pen subject dan suak maw cih kha bang hiam khat hong sem ta ding maw, verb kisam. Tua ciang a gawm leng lem. Tua ciang Pasian in maw, tua tun bel kitel mahmah Pasian in. Pawlkhatte tua hong gawm ai, khial uh teh va cih kei theih lai lo e. I Zolai pen van pan hong kia Pasian hi dan ding ciang sehsa lai lo na. I Zolai pen khangmoi lai cih dan a, tuma kum 100 lai khawng pan a kilamto tawmtawm ahih ciang a, tua ciang i zat theih thupi lua maw, a yang deih za kizel lo ci ding hi a. Ahih kei leh ei ki-uk khak lua ci ding maw. Tuni zah ciang a uk a lunghimawh om ahih ciang a bel tun a kipkip tang hi in cin maw. Pasian in na hal uh ahih teh en hal leng, subject marker in ah en nong na ciaptehpih leng tua leh vai siang pah cih tua gen veve nuam ang e. Tua pen aw sang aw niam tawh kikhen lo zaw in ah, in a nam tawh kikhen zaw maw. Khat pen Khuptopa in ah en khat hong behlapsak ziau in ah house ci ding hi a maw, building, i tua i tennate maw tua. Tua ding a hong zatsak ziau ahih ciang tua tawh kibuai nawn lo, tua pek mang kidong ngei nawn lo ahi ve. Kitel lua ahih ciang maw. Tun tua IN veve pen thum om lai. Khat pen subject marker hi in ah, gentehna Pasian in, Thangpu in cih dante pawl maw. Pasian in van le lei piangsak, verb in zui hamtang ding maw. Thangpu in ah bawlung sui maw tua. Thangho in sa beng maw tua. Sep le bawl verb om in ah, tua verb, tua a sep a bawl kua cih genna ah a kizang in. Om ai ve, Kawlpau hi leh di khawng kah cihte pawl maw, mawngmawng di, mawngmawng kah a cihte pawl maw. Tua tawh kivalak Mangpau a om lo, tua khat. Tua hi tak ciangin ah a thumna ah sawlna ci ding hi a, entreaty, thumna bek zong bel hi tuan lo maw. Command, Zolat a lel mate, sawlna, thumna, ngetna, khohna, tuate ci mai ni in, hong pai in maw, hong gen in, vatciah in cihte pawl maw. Negative zong om ding maw, hong pai kei in, hong pai ken cihte maw. Tua nam khat om. Tuate pen tangdin a tuam a ding maw. Subject marker zong a tuam a ding. Hih sawlna, thumna, ngetnate zong a tuam a ding. Tua lo, a kimat pen a lina in ah conjunction tawh kibang pian maw. In amah kia tangdin lo, i cih ta hyphen khat hong koih ning in ah. Amah kia tangdin lo in ah, thuzom kammal ci pong dia maw, thu a kizomsak. Conjunction mah tawh, Paul in ah, nong pai ciangin ah ka puanpi le ka laibu teng keng in a cih dan maw. Nong pai ciangin cihte pawl, ahi hangin cihte. Tampi tak om, tuate pen a aw zong phei den e. Nong pai ciangin, in maw, ahi hangin, tua ahih manin, mah tawh, ka tel dingin hong gen in. IN i zatna nam li om in khat pen khupto pat N khat hong behlapsak khin ziau ahih ciangin kibuai nawn lo. Thum om lai-ah a tangdin nih, nih a kizang khat subject marker, khat pen sawlna, thumna, ngetna, khohna maw. Khat pen tangdin thei lo, conjunction tawh kivalak khat maw. Tua ciang a kipat cilin thu om hi maw. Lungdam ei, kei bang tel semsem hel ing ei. Tua le sia, ken khat i at dan a sim di maw, i sim dan a at di maw, ahih kei leh i pau dan a at di maw. Khat uh thei ciang ka lungmang tawh mah ia la kei, koi bang hi. Hi mah, hi mah ei, paukam le laikam, spoken language le written language om in ah, hamtang a bel den a gen dan a leitung ah pau piang nasa, minamten pau mang nasa maw, pau huai ve. Pau in ah, tua ciang tua pau ciapteh nading a lai hong phuan uh in ah, tua lai hong phuat ciang a lai in ah tua pau kipsak ci ding hi a maw. A la a pau mang lo tuam. Tua khit ciang lai tungtawn a pau hong kip in ah, tua pau in ah lai khangtosak leuleu ve maw. Amau tegel tonto khawm ahih ciang a, ei pau bang ah tua tegel pen phawk kha mahmah hi in ah, i pu i pate na phawk kha mahmah hi in ah, kilatna ah Mangte language ci ziau in ah, Kawlten bata zaka ci in en pau le lai ci tangtang e maw. Language i cih pen pau zong ahi ve, lai zong ahih ciang a, in ah en pau le lai ci. A nih a kihel gige ahi ve maw. In tua ciang kikhenkhia thei lo, kikhenkhia thei lo in a tonkhawm den dingin. A hiang thu khat a tua dan a kikhenkhia thei lo ahi hang, ama nam tua kai gen nop hun hong om zel e maw. Tun tua ahih ciang a tua i pau dan a gelh ding maw, i gelh dan a pau ding maw, ci hong om pah e maw. Hoih peuhmah spoken, tua i pau dan a written suah ding maw ci in. Tua mun ah laikam mah tawh, paukam le laikam om ahih ciang a, tua i paute pen paukam hi in ah, tua kong pau teng bang lian dan khat in ah, aw bang kikhum dingin tua dan teng tawh lai khat suah kik le hang, a nopna ciang khat om ding hang, lai thupi bel suah hak mahmah de ve. In siapa pau dan teng lian ciapteh nop le ciah tuam vilvel a ciapteh nop nam kei nak le, tua ka pau teng khempeuh maw, tua dan lian in a ciamteh kei leng e, le met lo. Tua ciang lai gina a om theih nading a lai gelh kician mah tawh lai pai tawh a kigelh khat om maw, tua pen written language hi in ah. Tua ahih ciang a ei bang leuleu tua thupi sak ahih ciang a i lai a pen zong lah a lai khantoh nai loh manin cin, Zolai pen tan lang pan tan li sim. Mother tongue literacy process ah i pianpih pau i theih i siam nading a kalsuanna ah pen a dawldawl a om ci a gen na lak uh ah dawl li bang a koih uh ahi ve. Dawl li bang koih in ah, tua ei Zolai tan khat pan, tan lang pan tan li i sinte khawng pen a dawl khatna na hi pan dan ahi ve. A kikal ah hih lai a zak nop tuamtuam limsuaih khawng a kipan ciamnuih khawng maw, tampi hong om ding. Tua khitte dawl thumna kahto ding ah lai thupi, lai gil, lai thu taktak maw, thu taktak Mangte pawl article khawng, teihpan saungpa cih khawng thu mah tawh pingyapi saungpa cihte hong om to ding. Tua a dawl lina ciang a ciangan a cih lai khauh mahmahte maw, thuthuk, thuthukte, tuate gelhna hong om ding hi in ah. Tua dan a paito ding pen ei Zomite in ah Pasian thupha ci bilbel ding maw, jump promotion, en deih taka diang in ah, hon khat kan mang in ah, Zolai tan li pan a Lai Siangtho sim ek i cia maw, i laikam le i paukam pen lek kim het lo khat hong om e. A taktak a tan lang pan lai sim pan i ciang a, tua a dawl nihna, dawl thumnate a paukam pen tampi tak hong om ding ahi ve. Tua khit ciang laikam a pai kik ding e maw. In tua khat om lo i cia tua kitukalh mang e. Tua ciang tu Lai Siangtho sim le hang a, lai pungpung a ki-at tak ciangin ah, na en le cin ah, narrative cin ah, tua lai bawl lom, paragraph a lai ki-at om ahi ve. Kawl lai bang ei le di khong, i khong tawh khawl phadiak pen a. Cit ba di, cit di, man di cihte pawl maw. Tua khit ciangah kihona bang om leh tua kihona hong om ding. Tua kihona sungah dialogue, conversation sungah pen Lai Siangthote bangin ah, Lai Siangtho ahih ciangah kihona nangawn pen paukam zang ngam lo e. ယေရှုကလည်း ပုံလေးတော့ သူ ပေါင်းတော့ ငါ့ထံသို့ လာကြလော့ နော် ci kei in ah e. Laikam mah tawh pausak ngatngat hi ve maw. In tua pen a taktak tua sangin a hang ngam zaw deuh lai bang hi leng, a thu teng pen laikam mah tawh written language at ngiatngiat dingin ah, a pau tak ciangin ah paukam zangsak ngam leng maw. Tua le tua a kitel ding e. In tun en tua kikhen lo ahih ciangah tua kibuai den. Kibuai den hi in ah, lai i gelh pen a paipi hi in ah, i pau ciangah i nisim kamzat hi in ah, i nisim kamzat pen lai ah i khum hun om bel om ven ci ne maw. Lai ah i khum hun, i zat hun om dingin ah, a hiang tua pen lai paipi hi thei lo. A hiang tua tawh i gelh hun ciang dong khial cihna om lo. A lai a nam tawh kisai lele maw. Tun gentehna khat hong gen kik pak leng, nidang a i gam ah video hong kibawl masate tui bawsa kiluak kik thei lo cihte pawl maw. Thuammual pan itna cihte pawl hong om in ah, hong nop kisa mahmah e, tuma kum 34 lai khong pia kidih ve. Tua tak a hoih mahmah, a hoihna tampi tak lakah a thanemna khat pen bang hiam cih leh, hong kiho takteh a pualam a kiho dan a hong kiho thei lo uh e. Hong kiho nguatnguat uh e. Pau nguatnguat in ah, kei pen ka nasep gim mahmah ka hih manin khong ci kei e maw. Neihsa lamsa kicing lo ahih manin nuntak ka zon kul hi ci kei in ah, i laisim written language maw, tua tungtawn a pau kei kha zel uh e maw. Tua khat om. Tua ciangah written language om, spoken language om. Tua in ah lai gina lai paipi a pen written language kiptak mantak a i pai ding. Tua sungah kihonate kihel leh dialogue te, conversation te hel a kul hun hong om a, a lai zong Lai Siangtho pi sam lo a, lai tangzang zaw deuh ahih leh tua kihonate ah tua pualam a kiho dan lian mah in ah suaksak thei leng hoih. Tua pen om lo lua e maw. Tua ngang sau gen kha zezen hi. I gelh mah kibulphuh zaw, a hiang i pau pen i lai a khum lo lua ahih ciangah maw, tua pualam a i pau teng pen i lai sungah lut lo e. Lut lo lo mahmah ahih ciangah tua script atte, zatnyon atte bangin dong a pualam a i pau dan lian a i pau kikna haksa i kineihte maw. Masi i laite sim lehang paukam kizang tawm lua e. Tua ciangah i paukamte dong i lutsak ding kisam hi cih tua gen nuam ngei maw. Tua in ah ka gen nop in ah, a lai i gelhna ah, a thu i genna ah, gentehna in ah Zogam ah tu hun ciangin guah tam a, khua hun sia in khua phia hi, khua phelep mah tawh tam mahmah hi ci zongin ah, tua khua phelep kimu zelzel hi cihte a at bang hi leh narrative prose ta thugen ngiatngiat hi leh khua phia lep mah cia laikam a gelh ding maw. Tua laikam a kigelh pen na sim teh khua phelep ci lel ding e. Ahi na, tua khit teh tua khua phia lep cia na at ngiatngiat pen a nuai a kihona khat om ding e. Lawmta nih kiho ding a, oi khua phia ei, lau sing ci lawmlawm pasal khua phelep kihta lawmlawm khong cih bang a kiho bang ahih leh tua takah khua phia lep kihta lawmlawm cih dan a tua khua phia lep cih kikul nawn lo. A kiho a gelh ngaih ciang maw, kihona ciangah amah i takah tua kam on kam khak kinei ven maw, open inverted comma le close inverted comma, tuate tawh i hih nak le amah tuate pen paukam hi ta lel e. Tua ciangah khua phelep kihta lawmlawm maw pasal pipi a ci bang ahih leh tua tak khua phelep pen hi a tunga paukam pen zat lel ding. Tua gen nuam hi ngei. In khat kong leh dot kik nop bilbel ah kei kibak lohna mai teh Google Translate bangah tua dictionary dan nam tawh a kibang bang ahi zenzen le gentehna in ah hih takah i etsakna khua phelep bang hi leh khua phia lep pen amah laikam maw, written, khua phelep pen spoken form ci leng a zenzen in tua Google Translate ah a guang zo ding leng a nam nih in guang leng e a kingah zo dia. Khua phia lep ci ding in ah tua pen amah i formal maw hi ding in ah khua phelep pen spoken form ci in ah hih leng a lem thei a cih khat. A thu ah hih i dictionary pite bang a bang ci hiam cih leh informal zong na lak thei huai ve maw. Tua khit tak ciangah derogatory ci ding hi a, kizahpih kam a hoih lo lamah kizang namte zong amau dawksak veve na hiang a, bracket tawh mate bangci namah kizang cih khat hong na lah teh ei kidawm thei e maw. Ente idiom ahih leh zong idiom nam ahihna hong lak ahih ciang kipumzat thei van lo cia kipan. Tua dan om ahih ciangah i Google Translate khawngah tua danah khua phelep, khua phelep hi ding in amah i standard, amah i kammal bu pen tua takah a nuai-ah a khua phelep in tang ding nawn lo lel ding, khua phelep sungah khua phelep zong lutsak leng spoken form ci in ah hih leng a lem diam a ci pong hi nge maw. written form a bulpi hi ding in ah, tua kei lunghimawh pen kei kal khat na kahto kha in ah, written form a pai lua ahih ciang a, a pualam a i paute pen lai sung a lut lo lua ahih ciang a hi kik bilbel ahi ve. Laikam hi nguatnguat kei a, i sim phadiak zong Lai Siangtho hi in ah, tua lo a pualam lai, ei laite a tamzaw pen thu hoih vive ki-at hi in, Kawlte in yata zabi le tuta zabi cih dan a, yata bang tawm pia le ei a maw, tuta pil nading vive in ah thu bekbek ki-at in ah, tua ahih ciang a, a pualam a i paute pen lai sungah kiciamteh tawm lua ahih ciang maw, tua ka cih zawkna hi in, tua nam khat bek pai thei kik ding ahih leh bel a formal pen mah maw, written form pen mah pen bulphuh ding hi lua hi. I thulu tungtawn a cin in ah, khangun paizia a kisam thu mah tawh, a tua lamsang ah laivai hi e, setvan tawh kisai kei cih thei mawk lo in ah, a tu hun ah tuate tawh kop a kul hi mawk ahih ciang maw, a standard, formal le informal, written le spoken, tua a omte pen i kikup ciang tua i Google Translate te dong khawng ah tua etkak ding kisam na hi mawk mah teh. Kei theih ban ciang khawng le bel hard copy laibu ahih ciang maw, laibu hun pan a kikhang ahih ciang a, dictionary te bel entry sungah lutsak mang lel in ah, tua sungah amau bracket tuamtuam tawh kizat dan a nam na gen ve ahih ciang a, cih dan pong lel e maw. I kammal a gawm a hal, tua lam pai kik le hang. Den a i etsakna mah tawh, i etsakna laigual a kipat cilin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi mah tawh. Tua tak a IN vai, in vai hi in ah, tua khit tak ciangin ah laikam le paukam koi bulphuh zaw ding, bangci zat ding cih thu hi in, standard form ding in ah written form mah maw, tua mah thupi zaw cih hong gen uh hi ei, lungdam ei. In den a kei kong gen bel Google Translate lam pan hi lo zaw in ah, a tua awlmawh lo hi lo in ah, lai i gelh takteh tua a nam in ah khensiam in, tua a pualam a i paute zong i laigelhnate ah hong lut giahgiah leh tua i nisim kampaute hong mang lo ding maw, tua a gen nuam hi. Lai Siangtho sungah Pasian le Pasian in Adam hopih, Mosi le ahi zong a mite kiho kei, thukham khawng kipia, mite kiho, Topa Jesu in tak ciang thu gen, nungzuite in thu dong, Farisee-te tawh kitawng, kitot nangawn paukam tawh kigen ngiatngiat uh maw. A taktak hi gamgam kei dei ve. Hellfire tawh bang ci, no nong tua cih vial uh cih khawng om ngel dih ve. A tua dan om lo ve. Note in Lai Siangtho ahi zong, Pasian vangliatna ahi zong na thei kei uh hi. Mah tawh, tawntung nuntakna ngah theih khak nading ci-in ah Lai Siangtho sung na en uh a, ahi zongin ah tua Lai Siangtho i gen tawntung nuntakna pen keimah ka hih lam na thei kei uh hi ci-a kipan, a tuate pen laikam tawh gen ngiatngiat e maw, kihonate nangawn. Tua hi ciah Lai Siangtho bel khoih ngam huai sam kei in, lai dang i gelh tak ciang kihona munte pen kampau, paukam mah tawh tua zang leng hoih lo ding hiam cih tua hong dawng thuah hi ngei maw. Tua a nihna a zakak thei ding mah tawh in ah hong lamen ing ei. En Google Translate a dingin ah i formal mah thupi pen, tuate khangthak laigelhna, i nisim kampaute zong i laite sungah suaksak zo leng maw, tua hoih cih tua kei kong dawnna ci ni. Tua i Lai Siangtho munah pai kipak leng khat veve a laimal gawm haksa ka sak, a kipat cilin a ki, tuate bel gawm kha thei kei bang maw. A ki le a piangsak cih hong a pen tang dinsak ding hiam, ahih kei leh gawm ding hiam cih khat tuang dong nuam ing ei sia, lungdam ei. I lungbuai pen a hoih, lungbuai masa lo pi a siang thei lo dete maw. Tun tua a buai lote pen a siang hi tuan lo in ah a phawk kha lo. Sia ni in ah ei pen lungbuai ciang a, a sian nading lam a man uh eite tua a thalawp huai in. Hih pen ka gen ciang a bangci dih a, thum kam tawh kong gen piansena pen, hih pen van pan hong kia hi cih bang hi tuan lo maw, tua hih form, hih laigualh dan, hih laigelh dan pen van pan hong kia tuan hi lo in ah, i mi masate, a lunghimawhte, a na kante in ah gawm dingte, hal dingte a i theih zah a na ngaihsun uh in ah hih dan a hong hihsak in. Tua pen i theih photphot ding maw, i theih photphot ding deihsakna. Tua khit teh mi masate sep ahih nak leh cia banga le nakpi tak a khengval lianga zahtakna tawh amau khutma khoihsak ngam nawn lo ding cih lam bel hi lo in ah, a kulna munte ah a kisem masa phiat nopna pong ahi lo e, kul mahmah hi cia i tel leh tua behlap huaite i behlap ngam ding maw, tua thupi ahih cianga. Tua hanga behlap ni cih leh a kisemsa pen tel phot kul e maw, behlap kul maw kul lo, tua hanga hih a kisemsate limtaka i etna mate. Tua hangin tua ahih cianga hih pen deih phataka vantung gam dong letkip ding cih bang zong a ci tuan lo e. A hiang a kigelh masa pen hih dana mam mahmah lel maw, hoih mahmah lel. Ahih cianga tua hih etkak theih dinga kong lah hi na. Gentehna a kipat cilin cih pen hih i Lai Siangtho in ah a tang dinsak mate. Hih ki pen prefix dana koih in ah a gei a tawh gawm. Tua pen bang hang cihte gen nang haksa e. Amau hoih na sa zaw in ah hih dana na hi uh maw. Tua pen hoih lo mahmah ahihna i gen ding a om luat kei nak leh zat phot huai maw. Tua khit teh a nial nuam hi lo a, ei mahmah limkan kha lo a i lungbuai kik mawk ahih leh bel, tua bel siang mahmah, i limkan ding i pah lel. Tun gente nang bang ai na sim teh a kipat cil in cin na mit na muh ciang zong hi sa lel. A hiang nang ken na at kik, na gelh kik ciang a, a le ki bang zom mat kha maw tawh, a kici kha. Tua pen ci kha na hih lam a phawk na hih leh, hih dan a gelh kha na hih lam a phawk, kiphawk na hih leh, huaihuai nawn lo ve. Kei zong Zomi khat hi ngei bang a, ken hih bang ka gelh pen, kei zong Zomi khat ka hih teh ahi thei lel, cih pong le bel tua thu khat maw. Tua hi lo a, a paipi khat, etkak ding khat kisam ei i cih leh hih takah ei pen na tang din sak in a, kipat cil in teng mal khat a na koih a i cia tua zuih kik theih pai lele maw. Intena thu saupi kong gen masak sena pen, hih pen etkak, ettehpih ding khel theih nawn lo hi a ci bel hi tuan lo e. Khang hun khempeuh a kikhel nawn lo ding lai gual hi a ci bel hi tuan lo. Na hiang tu ciangciang i lungbuai laitakin a i etkak ding a hoih penpen ahih ciang a maw. I mah etkak leng hih sungah tampi tak om. Tun gentehna hih takah inn vai maw tawh kigen thei. Tua khit teh hih sung om lo hang laikam le paukam maw tawh a gawm a hal vai maw. Tua takah ci leng gentehna hih takah ei pen tang din sak ding mah maw. Gentehna a kipat cil in cin hi leh a in a khiatna tuam nei zenzen a maw. A piang hi cih leng ei hi lel lo maw cih khawng a kipan maw. Tua a om thei e. Tua hi ciah hih takah hih lai pen etkak ding a hoih mawh lo sa ka hih ciah kong zat hi maw. In tua hi ciah i lungbuai leh hih takah bang cia hala, hih takah bang cia gawm a cihte maw, didang kidot dan e. Tua hoih i lungbuai nawn kei leh i zuih zawh ding maw, tua i zuih siam ding thupi ve maw. In tua pen buaitak lo hi lo, a buaihuai lo thu cih zong hi lo, a kibuaipih thu hi in a, tua hang lian a, a paipi nei lo a, kitel lel ding a i opte gawm ci leng la, tua khat le khat nang tua na tel sensan khat na gawm lel pe a dang khat in na tel zo lo thei maw. I tel dan, i tel zawh zah kibang lo ahih ciang a e. Tua hi ciah tua pen tawm khat mai a siksan ding a haksa pian e. A hiang survey khawng deih taka bawl zo ding in a, i kammal pen i gawm ciang a buai a tamzaw maw, tawm tam khol lo lel cihte a kipan maw. Tua pen ei minam sung ahi zo setset kei maw khang in a, i upmawh seh pian ahi ve maw, i upmawh seh pian in a. Hamtang a bel en i buaipih khat pen khat in baih na sa thei e. Tuate en i telzia khat pen a dang khat haksa na sa thei ciang a. Tua hi ciang a, tua le bangci namte haksa sa, bangci namte baihsa cih pen i kimuh khop nam kei leh en gelhgelh ding in a, kitel gawm in tei cihte gawm. Na kitel kei kha leh cin hal zel leng pen i tua i gengente a Zolai tonggual kician maw neih ding hong haksa tai a gawm hal maw. Tua khat hong piat a ding in bang ahih leh ding in zong kisa kha thei cihte pawl a mate, gentehna hoih takpi hi pah lo. Tua ciang a, a kiseh van pan a hong kiai lo in a, en i lep thu ahi ve maw. Tua ciang den a inn pen a nam li om cih tak ciang a Mangkang teng cihsak hi lo e maw. Ei le ei in a i pau i et kik ciang a tua li a i mu hi in a, tua sang bang phawk zaw leng a dang khat bang nam a nam thei lai phial zong. Tua ciang tua li lakah khat pen Kup Topa in a amah mang siangsak khin. En khat na behlap ahih ciang a inn cih vai siang khin maw. Tua ciang a nih pen subject marker le tua sentence ending, sawlna namte, kutna nam, thumna namte ah hong pai in cihte ah. Tua ciang tua a zang khin ciang a tua a om lai a phei pai inn pen a tang din sang sau phial ta leh a gei a te tawh gawm leng tua pen nam khat hong suak ding in a, khua taka den a a tang din nih tua kithei khial nawn lo ding cih tua siksan ahi ve maw. Ahih ciang a tua den a kipat cil zong sau khop khit ahih ciang maw. Tua ahih ciang a inn pen uh a tang din sak ding, a kitel kei khak le cin khawm a behlap ding mate. Ka gen thei zel Kup Topa hun lai a pen Lal Cin khawng tawh bawl i kha ding ahi ve lai. Nitak bang maw, tua dan a ei dan a electric mei khawng tawh, internet khawng tawh hi lo in a, khualzin kawm khawng a Lal Cin khawng mei lah khawng tawh, laibu tawh, lai khawng tawh at ding in a haksa mahmah, gen thei mahmah ding e. A laibu etkak ding nong pen a khualzin a khempeuh a vekpi a nawn zo den khol lo ding ciang a buai mahmah ding. Haksa mahmah ding in a pian a hamphat mahmah na khat leuleu pen amah bek lai thei ahih ciang a, ama ci peuhpeuh kipin maw, tua khat bel vai siang e maw. In tut pen ei a pen a kipat cil in cih bek zong pen i gelh nopna tuamtuam om hi pah e. Tua tu teng khempeuh Zomi mawk hi ciang a, ken ki le pathal nuam hi ngei a ciam na zong tua pen kikup mahmah hong kul hi pah e. Vai a siang pah om ding, a siang nai lote zong kikum toto ding, tua i gen nopna e. Piangsak pen e sia, bang hang a zomsak a le bawlsak, piangsak kizom le niang ciang bawlsak ciang hong kizopsak kul ding maw ci dan khat e maw. Kammal khat maw, kammal khat hi lo napi in a, keima tel dan hi le kammal khat hi lo sa e maw, a hiang kizom ahih ciang a lamdang sa. Kammal khat hi lo in a, i pau pen a tamzaw maw, a vekpi phial monosyllable, awsuak khat ta tawh a ding ahi ve. Tua cianga khang hun zui-ah Khuptopa pah mah hi ta leh, ama khit a te ta leh, kampau dangte khawng tawh enkak in ah, a tamzaw bel ka um maw, Manglai mah zong kienkak in cin maw. Tua tungtawn a, a sim nuam ding, tua khit takteh a pai piam theih nang maw, formula, standard khat om theih nading cih khawng tawh kibawl toto cianga gawmhuai pawlkhat hong om e. Gawm ding kammal khat suah ding nam hong om e. Amah thu a van pan hong kiasa kammal khat hong kiak lilo maw. Ahi hanga gawm leng hih pen kammal khat zang gentehna Manglai bang a etteh hi ngel dei ve, create pen ei pau lian a cik lo maw. Bawl khawng bel om e. Bawl tak cianga make khawng a dang khawng zong om thei lai e maw, bawl cih cianga bawl dang tampi tak om thei lai. Tua i ciah create tawh kituak penpen ding pen piangsak cia na mu uh hi ding ahi ve. Khuptopa in zong maw. Tua i ciah tua piangsak pen a tunga van pana piangsak cia kammal khat hong kia hi lo hang, nih kigawm ahi hang, khat mai na om leh cia amau muhna na nei hi ding na gawm uh ahi ve. Tua hi. Tua i ciah sak kihel kammal tampi tak nei ve maw. Piangsak, theisak maw taw, cia kipan paisak maw taw, tua tampi tak om e. Tua sak vai kikum dih leh nam nih om sawnsawn e maw. Sak cih cianga nip lo pen ahi lo maw. Sak mahmah, khauh mahmah cih tua pen ahi lo. Tua sak pen ah piangsak, paisak ah nam nih om sawnsawn e. Om sawnsawn in ah gentehna a khat veivei en a paute in ah thei kha lo ei pianpih pau ei cianga. Ahi hanga a sim tawm bang om leh a tel loh ding pen e. Lei bang ahi leh, leisak leh leisak om ahi ve maw. Leisak leh leisak om in ah, leisak tak cianga a lei dinga sawl e. Ahi na, lei cih a sawl maw. Leisak. Tate leisak pen mi khat tanga sep pen, on behalf of maw, one's behalf. Leisak. Ama ding lo mi khat in ah a lei ding gen a lei man lo maw, lei zo lo maw thei lo. Tua dinga leisak maw. Tua leisak om, tate leisak om. Va lei o cia sumpian leisak maw. Tate leisak om e. Tua sak nih om e. Tua i cianga gensak leh gensak zong nam nih om maw. Gensak cih cianga gen theih nadinga phal maw. Gensak. Gensak pen a huapa huanu i gen ding kim lai, gen thei lo maw, gen man lo maw thei lo, aman a tanga gensak maw. Gensak leh gensak. Tua om. Tua sak pekpek pen nam nih om ahih cianga. Tun tua piangsak cih a bel nam khat bek om ahih cianga tel pai in ah na gawm uh hi dei ve. In leisak leh leisak bang pen lai a gelh dih leng a spelling a mal, a laimal gawm kibang ding lian ahi ve. Tua ahih cianga nunglama lai gelh ka muh khat, Agape, Kawlpi Agape te hiam khat, AG te gelh khat, ahi a khat, Sia Thuam a mai tam in. Leisak leh leisak bang ahi leh tua phalna maw taw, allow, let him go, let him buy maw taw, tua phalna a pia, thu khat a piangsak, pian nadia phal, tua pen i gawm leh a khat a tanga a lei pen, tua pen hal ding cih dan khat a, a khen khat uh ngai ve. Tua sak vai kikum leng zong tawlpi khat a nuam veve ding khat maw. Tua ciang tua nung dot pak gen leng piangsak pen kammal word khat mah hiam cih thu ah, word khat hi, word khat lian a kizang hi. Ci ni ei maw, tua tom penpen suak ve. Van pan bel kevau kei lo na. Piang a tuam, sak a tuam hi na. Tua pana create pana la nuam i ngel dei ve. Create tua kituak ding mun ah phansin maw, phansin. Tua pen tua dinga a na piansak uh hi ding ahi ve. Tua kammal maw. In bawl cih cianga bunsa pha lo hi ve. Tua in ah, Mungsan in ah a kipat cil lai-in, tua translation vai tan cin maw. A kipat cil lai-in i den don le gawm gai ding maw lai, lai hong om le pen, lai om tak cianga lai pen hun lahna nam khat ahih cianga tua zong maw lai, a lai takte tua lai-in cihte pawl a maw, tua lai-in ah, tuang pai lai-in cihte pawl a lai bel kikhen maw, kikhen in ah, a inn pen ah a lai tawh kigawm leuleu, inn pen amah amah kia tang din lo i ciang maw. In hi mun bangah ai nih, vowel nih a kibang nih kizom ahih ciang hyphen tawh hi ci ni ei maw. Kitel diam? Tua hi leh laimal, i thulu pen laimal gawm le kammal gawm hi na. Tua thupat nading, thumapi dinga laimal gawm i cihte bang, kammal gawm i cihte bang, cia kong gen masak hin. Tua i mante laimal gawm ci din, tua gen ding, tuate kammal gawm cia gen ding cin tua. Tun i thulu a lut pan ding, a lut ding i tai ciang maw. Laimal gawm le thuma, kammal gawm in tuate gel tawmtawm kong gen masa pak dana kinei kai ve. Tua pana telkheh ding a ci in. A yang kammal gawm pana Pasian deihna zong hi ve, telkhehna hong om pah bilbel ahih ciang maw, in i hun tampi hong bei, tua zong lah nuam, tua ding mah zong i sawm hi na. I gengen dan a, en a tung pana kikhiat sawm hi lo maw, kiholim ding, tua pana i minam bup a dinga i lai a zat nuam penpen maw, tua a zat nuam le maw, a zat tak tua a deih i cianga, en tua i holim ding mah tuate pen a kiciamteh hi na maw, a thupi penpen hi. Hih takah Zopau laimal gawm thu i gen tak ciangin ah khatna ah Roman alphabet kizang hi maw, tua pen Latin lai cin ABC, en ABC zong ci, kei le A pan Z zong ci maw, tua lakah A pan Z sungah i a sana kong lahte pen Khup Zopa in ah i pau ah om lo cia a na zat lo, a hiang khangthak ah lo thei lel i cianga, tua khit tak ciang i gampua tawh cin i minam dangte kizopna tampi tak om takteh pilna zo khan tak cianga i zat theih veve lel maw. Tua teng hi na tun Zopau, Zolai, laimal bul teng cin hong kidong hi leh kei bang A pan Z mah cih huai a sa phial ta e maw, a vekpi in i thei lel cih tua gen nuam ang. Tua takah nidanga i gensa zelzel om in ah Manglai grammar ki-etkak hi na consonant om maw tua. Tua takah laimung cin ei pau a na kiphuak khin maw. Hih takah hih teng om in ah tua khit teh ei pau a dinga Khup Topa in ah hong na phuahsak beh KH, NG, PH, TH teng zong i consonant a hong om maw. Tua lakah hih takah consonant tampi tak pen, laimung tampi tak pen Manglai grammar kibang lian lo in ah a pat lam initial letter bek a kizang thei, a khupna lam a kizang thei lo tampi tak om e. I pau ah B tawh khawl om lo, C tawh khawl om lo, D tawh khawl om lo maw. In ah V khawng tawh, Z khawng tawh khawl om lo e. A patna lam dinga bel kingah in ah a khupna lam dinga kingah lo tampi tak om maw. KH bang ahih leh a patna kingah in ah a khupna lama kingah lo. PH te, TH te tua khat om. Tua ciangin ah vowel pen om al ci in ah A, E, I, Mangta banga A, E, I, O, U hi na tua khit teh khat kibehlap mate, O kibehlap ci ni na. Tua ciangin ah Mangten diphthong ci in ah om al nih kikop om in ah hih teng ci pak ni. Tua khit tak ciangin ah triphthong ci in ah om al thum thuap maw. Mal li bek nei ve tua pen. Miai muai, ziai zuai ci khawng, eu au, hiau huau ci khawng maw. En tua lakah tuni i gen nop pak ah nambat nihna, khatna pen Roman alphabet kizang, ABC kizang, nihna awsuahna lahna laimal bulna cin IPA ci, International Phonetic Alphabet, tuate tawh a paizia kinai dinga Khup Topa in ah hong bawlsak ahih cianga nidangin ah ei mite lai thei cilcil, yang Mandalay khawng, Yangon khawng university ah i pate, i ute, i upite, university kah masate Manglai siam a na minthang ngei ahi ve, ei mite maw. In tua pen hih ABC zang kha banah Khup Topa in ah i laimal gawm spelling pen hih IPA tawh kinai mahmah ding khat a hong bawlsak a na hih man hi la kilawm maw. Khangthakte in ah zong, naupangte zong sinsin ta hi cing maw. Hi a dinga kamtuam paupi a bat kei hang. Hi na hih takah zong hih IPA ah vowel 12, diphthong giat le consonant 24 tawh 24 hi na, Mangpau awsuah teng bulphuh a, hih pen laigelhna hi lo na, kammalte a awsuah a kitheih nadinga lai tawh i at tak cianga awging kiza nawn lo ahih cianga dictionary khawng a bawl uh takteh a kammalte pen a awsuah bang hi ding cih tua a gen nop uh teh a sawi khat a at uh in ah giat sawi maw, giat awi, giat awn ci ding hi a, nih a zang om, khat a zang om in ah, gentehna car bang ahih leh, CAR bang ahih leh, ama i laimal gawm pen car, a awsuah pen car ci in ah, A tawh kibang khat maw, A tawh kibang khat le, khalam huisan long pau ci in tua hi na, hih pen car ci a awsuah i theih kei leh zong dictionary en ding, hih format en leng awsuah kithei ding. Tua gen na, tua tungtawn a Khup Topa in ah i Zolai laimal gawm pen hih tawh kinai khat a hong bawlsak ahih ciang maw. Tua ahih cianga Manglai pen, Manglai malte pen hon khat sim thei ziau hi ve. A hiang tua hon khat sim thei bel kidop kei le khat veve a kilehbulh na, a kibang hiau lunglam thei maw, tua ciang bel nop mawh thei mahmah ci in. Hih takah gen a father bang ahih leh F neih lo hang a lo thei lel cia father. Hih takah A aw veve hi, A aw sau leh A a kikum kiukeu aw, aw cih leh, tua khit ciangin ah V kilumlet khat a at a tom a, a cih. Tua teng khempeuh pen Khup Topa in ah A sungah hong gawnsak dan hi leh kilawm in ah, gentehna in ah ka nu le ka pa in hong it hi, ka pen Zolai a at leng khi i. Hih pen a khi i kia le hih kha ka hi napi in ah lai tawh a kithuah teh, a dang tawh kithuah teh ka pa ka, ka hong hi in ah hih pian, hih father, a kile birthday, hih le hih pian khat tawh lut veve maw. Tua hi ciang a A bekbek pen ci ni, A aw bekbek pen hih tak a IPA sung a A nam teng kigawm pian khat a hong phuahsak lam kimukhia kik maw. Tua khat tua hang a ei a ding a Manglai Mangpau pen lamnaihna om zaw. In ke Thursday bang a bel hih Q tawh kibang pen tida, tida ci le. Hih tak a A tawh kibang dektak pen A hi napi in ah khum kiukiau zaw ci ding maw, sung tawng gin zaw. Hi in ah, hia kha lam hia i ciah aw sau maw. Hi in ah, tua khit teh hih tak a S pen Z, Z aw, Z aw, Z aw hi in ah, DAY pen DEI tawh kibang pen maw. Tua hi ciang a Thursday, ai ke Thursday, ci dan khat ding, ci dan a. Hih pen lai gelhna hi lo. A kigelh kammalte i awsuah lahna lim maw. Tua hi ciang ei i lai gelhna kammalte pen Khup Topa in ah hih lai a kigelhte i awsuah lahna lim i kilamzia tawh kinai mahmah ding a hong bawlsak ahih ciang a ei a ding a na tampi tak baih tuam mate. Tua gen nuam ang in ah ka pa in la a sa hi. Ka pa, pa tak ciang den a, a sau pen maw, pa hi in ah, hih ka bang ciang a den a a tom le a sung gin pen tawh kibang pianpian. Na za na, na za na, pia aw tom mah tawh cih dante pawl. Tua hi in ah, aite den a inn bang i le Manglai zong mai aw, Mangpau. In ah, ama i phonetics a spelling ah, ai en mai pak kei zeng. Ei a ding a Mangpau a baih, Mang kammal i theih baihna maw. In tua dan a sei bang i le SEI mah kiat pak kei, EI pok ci pong ni in ah, EI bel kici kei na aw te ka in. Cih dan a baih mahmah cihte tua gen nuam ang in ah. Tua khit tak ciang in ah a thumna ah, tua dan a hoih tak a hong bawlsak khit nung ah, a tangkai, a tuamtai zong maw, om veve in ah, kei a TU tawh kisai tampi tak i neih lak a, ka ning tu pen U khat hong behlapsak kong ahih ciang a kitel pah maw. In den a IN bang, IN nam li khawng i neih lak a, khat pen N khat hong behlapsak ahih ciang kitel pah. MEI tampi tak i neih lak a, mei pen I khat hong behlapsak. LEI tampi tak i neih lak a, lei pen I khat hong behlapsak. Tuate zong etkak thei khangthakte in ah ban phuah gawp ni cih bel kei in ah, a hiang phuahuai mahmah a om leh hih dante pawl enkak in ah pawlkhatte venture maw, kalsuan ngam in ah hih lehang tua leh i pau i lai cing tuam ding cih zong kigen nuam ang in. Tuate i siam masate in ah apostrophe pen tang lak ci in ah, a tang a lak maw. Tua zat dan zong kilaih zelzel in ah, gentehna in ah minthang cih Lai Siangtho kammal maw, minthang, glory, glorious, minthang pen a noun form ciang a minthanna hi in ah, tua mun ah a ki-at cil lai a, minthanna ciang a i tak a a kikal a G mang ahi ve. G mang ahi cia, G om hi cih lah nading a apostrophe zang tangtang e. 77 Lai Siangthote khawng ah. Tua pen a sawtsawtte common, kithei ngeingai ta lel e. Ahih ciang a thuah nawn lo lel in ah minthanna hong kici e. Tua zong i lai malgawmte a kilaih tohtohna maw, apostrophe zang nawn lo lel. Nadingin pen Khup Topa pen nangin ci in ah. Tua pen nadingin ahih ciang a, a kikal a DI, DI a mang ahi ve, nangin. A pualam a zang ding hi ve maw tun. Ka cih nang thei kei ngei cih khawng pen laikam tawh i le ka cih nading thei kei ngei ve, nang i cih pen. Tua ciang a tua mun a DI a kimelh ahih ciang a apostrophe thuah ding maw, thuah lo ding cihte zong tua pen ei khangthak a zang dingte tungah kinga peuhmah. In ah, hih takah Suan Lek Muan ciam uh in ah, venture cia phuah ve i ci ta teuh ta zongin Zumi bel kisuah kei le hoih ve maw ci. Ciamnuihna hi in maw. Tua mah, tua ciamnuih mang pai kha le cia a dal khol a kigen kei hi ve. Phuak dih ci ta zongin ah mawk ban phuah pong ding hi lo in ah a kisam mahmahte i ci ngaungauna maw. In tua dan in ah zat dante a tangthu in leng kilaih toto, kilaih toto ahih ciang a. Tate namdang min, namdang minte i gelhna Lai Siangtho a gen deuh hi hang e. Laimal kim khat kilaih toto cin tua pen tuni tak gen man nawn dan i nungin zong bel Khup Topa hun cihna tampi tak gen hang in ah, J teng Z a laih, Jesus, Jesu, Jesu, R pen Z tawh laih cihte pawl, C pen K, ahih kei leh CH pen KH tawh laih cihte, F le PH tua pen buaipih mahmah. Khup Topa in ah F nei lo ang maw ahih ciang a Falam pen Phalam hong cisak maw. Tun Falam tung kik. February pen phi phua ling cisak tun February ci tek ta lel maw. Lai Siangtho sawh Felix pen wan Felix cisak e. Tua khit ciang Lai Siangtho in Felix in a Manglai na tung kik zo tak lo khat a Felix cisak kik maw. Festus pen Khupto pan Festu hong cisak pah dian lele. Tun bel Festus in a, a U le a E a tung dektak them in sam maw. In tua dan khat a. In tuate kilehbulh khat a, Khupto pa khit takte, Khupto pa na F pen PH tawh, PH tawh hong laihsak in a. Tun khangthakte PH teng pen F tawh laih leuleu e. Pharaoh a cih pen Khupto pan pha zawng cisak pah e maw. Tun Pharaoh kici maw, Pharaoh. Philip pen Philipu ci pah lel in a. Hi takah hih PH pen ei pau a pha, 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 pha aw hi na, Manglai ah F aw hi sese cia tua pen kitelkhia khat e cihna tawh hi inteh. Philip, Khupto pan Philip aw cih pen tun Philip F mah tung kik maw. Zolai suah kik zia, F pen Zolai suah kik zaw. A tung a bel Khupto pan F pen ei mite nei lo de cihna PH tawh hihsak pen tun kilehbulh in a. PH teng F tawh kilaihsak. Ephesus, Ephesus bang, Khupto pa Ephet a cih pen tun Ephesa maw ci na. Tuate a lunglut huai dihdih lo ci ni na, a kammal gawm hi takah kikup dingte. Topa in tu banga kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi, kikup hun nawn kei hun tam, tam bei luan a nam li hong lak ing in maw. Hih pen a gawm hal vai le dena innte vai khawng lahna hi na, i kikup kicing khin mahmah i te ka lungkim mahmah na, ciamnuih ci ding maw, ciamnuih cih tak cih kampau khat nei ve, phrase khat maw, kam tungtawn khat. Ciamnuih cih tak cih na. A gen nop khat om in a, a taktak a gen ngamngam ding lah, kiawi taktak lo ciamnuih dah khat a gen in, eng ciamnuih cih tak cih khat om in dena, suan le kum ciamnuih nan dan a. Laimal gawm ut bang takin phawk lel leng ai ve, a ci ci om e. Na phuah phuah le no. Tua bang de le ut bang takin phawk leng ai ve, cia ciamnuih pian khat om ai ve. A phuah ding, a lunglut sang, lunglut lo zaw ahih cianga, a eng pauna ciamnuih cih tak maw. A kimawk phuahphuah pen nuam a sa, zumi khawng kisuak kawp e. Zumi khawng suak kei na cia ve suan lakin phuak dih ci ta zong. Tua laimal gawm ut bang takin phuak ni, a leh cih bilbel pawlkhat om. Nihna kammal gawm ut bang takin gelh lel leng ai ve, a kituak thei lo hi teh a ci om maw. A telak pian ding teh, halina a tel nop ding teh gawm leng ci ta. A kipan en. Laimal gawm vai-ah bangci kalsuan ding hiam, mai-ah kammal gawm ah zong bangci kalsuan ding hiam, mata tuate kikup huai sa ai takah tuni tak a ding ka na koih in. Ahi zong i hun pen limci mahmah ta ci ni na. Ai thusunna laimal gawm le kammal gawm pen bangbang in a mansak i ni. Tua nambat thumna mate, awkaih piante ah I double zang ding maw, A double zang ding maw cihte tawm khat. Awkaih a e, aw saute a maw. Cim cih bang mate, cim, C I I M, cim ci leng hoih ding maw ci khawng maw. A malmal a kikup huai hi na, a huampi in bel tunung gen pak leng. Khupto pa hi ta le, Sia Kam Khua Thangte a sem masate maw hi ta le, Sia Hau Go mahmah hi ta le. Tua khit teh amau i lim le vang a tang suak ZCLS ni ta le. I paute ah aw sau hi ta cia double vowel maw, vowel kizom a, A A, E E, I I cih dante bawl zat pen ai theih lai teng tha pia lo. Sia Hau Go i a reason aman a thusiksan a genna pen tua dan a zang ding hi leng i pau ah a ve tampi tak pen aw sau. Ahih cianga i pau kammal khempeuh phial pen A A, E E, I I, O O dim kei dei ciang maw. Ahih cianga tua ahih manin ah ci-in ah tua pen ZCLS in tu laitak a zat hi in, i Tedim Lai Siangtho in leng vowel mal nih, tang nih, a kibang tang nih kithuak tawm mahmah ding e. In tua khat tua paipi om. Tua ahih cianga kidawm mahmah. Tua i gen nop, tua nong pulak hoih, lungdam mahmah e. Tuni gen nop pen venture i cih maw, in a kisam mahmahte ah ai theih lai teng bel double vowel zang lo ding cih sa mah, aw mal thuam nih maw, kibang. A kisam mahmahte bel zat huai, zat huai mana Khupto pa dong T U U cih sakai maw, tu pen e. T U U tuate lei, mei cihte maw. Tuate hong phot sakai ve. In en ama nung ai phot i ding cia baih nawn lo pek hi na. Ama hun lan tua teng zawhpih man le vai siang e. Tua cia tua cim le cim bang a cim ah ai nih kilawm lo ding hiam cih khat te pawl maw. Tuate kei le kei, hong pai kei, ut kei vaw, ut kei vaw aw cih pen kiva lak hi lung kilehbulh lian ahi cia maw. A kilehbulh liante bang a khiatna kilumlet vel ding te ngial bang pen a kei pen ah i nih zang mai leng hoih lo ding hiam cihte pawl maw. Ut kei ei, ut kei ei pen kilehbulh lian ahi cia maw. Kei le kei pen tuate pawl kikup tak mah ei, ina a malmal ina tuate bang ci leh a vekpi a hih ding lah hi thei vet lo i cia maw. Bang teng a thuah loh phamawh cih pen hoih tak in a hun pia zo in a kan mai in a mal bangzah hiam khat maw, exception ci ding hiam maw, tawh a tuamtai deuh in a phuah ding a kisam om thei in teh cih tua gen nuam ing ei. Lungdam. Sia Mang Nu, ZCLS in a amau i nasep lian bang pen i lai pen puah khat ding cih dan khat zong amau i ngimna hong hi ding ci leng, dena i cih dan a laimal kisamte pen amau pan hong la in a kisam mun hoih takin lai bawl in a thawmkhiat ci ei zong in a bang a ci tam maw cih khat. Lungdam ei Suan, na cih taka ZCLS pen pawlpi khat vai hi lo in a pawlpi namkim kipawlna hi ciang a ei minam lakah nasep khopna a zai pen khat maw, a zai mawh lo a zai pen khat hi in a diak lai lamah hi in a tampi tak zong makaih i Lai Siangthote le tua khit ciang tua Zolai gelhzia ci in a Sia Paul Thuam Thangte hun maw, nung deuh a hong Sia J. Khang Khan Paute maw, Khan Note, tuate hong tampi tak hong bawl tosak uh hi in a kei bang tuate tampi tak phattuampih e maw. Hi in a khangthak lamah vai tuamtuam tawh zong a sep zawh om, a sep zawh loh mun zong om zel thei e. Tua khat hi in a kitatsat tawh kibang pian le kilawm mah in hanciam luat ding hi mah in hong gen ka lungdam e. Inntek mun mah tawh, inntek mun a lasa hi teh lak zawh sawksawk ding thupi. I thei leh tua Lai Siangthote tawh tampi tak mah nang zong na mu om dih te maw? Mu cih tuan bel om sam kei, i uk man pong tua dan a lunghimawh uk pong i cia gengen in a. Tua le khat kong dot nop lai khat, Lai Siangtho Lui sung gum cih mah dum cih nopna hiam maw, gum cih pen tam mun piak. Tua pen a bang a cih nopna, bang hun a tua laimal hong piang ei tam maw cih thei nuam e. Pau ciang a i khankhiatna tung tampi tak kisai veve maw. In tua i ciang a, tua laitak a a lailet i siapa in a man tua na tel mahmah hi ding. Ahih ciang a, a man a na zat hi in teh siapa, sia Reverend Doctor Kam Khup Thang maw. Gum in dum mah tua zong bel a kibang bel hi. In tua dan a i theihna a khanbeh maw, i theihna a khanbehna tampi om. In a na cih tak a ei lai, Lai Siangtho ei lai tawh kigelh cin sim leng i theih pak lo veve i ciang a, a Pasian thuthuk lam a i kan ding nam khat, a Zolai i kan beh ding nam khat hong om. Tua i ciang ZCLS pan beh i theih lai teng Zolai vai pen Lai Siangtho na sim un a kici ci mai suak ve maw. Lai Siangtho sim tak ciang a Pasian thu la hi pah kha thu a. Tua dei Zolai vai zong tampi tak kithei ve. Kei bang tampi tak a gawm a hal bang bel a grammar vai le tuate tua na ciah mala mala vai a maw, tampi tak i theih ve om. In a tangkam pian zong zaptel cih khawng bang Lai Siangtho sung pan a ka thei ve. Kizen manlang maw tua zaptel ci in a tu dong a zangzang na om. In tua khat ve i theih khit teh ngai leng mit a zang khawng nam hi. I theih nai loh mana i zak lam a thei kha lo in maw, phawk kha lo in e. Khat vei tua dan a i muh thak i theih thak te ciamteh leng a pualam ah hong zang giahgiah khawng om thei e. A thu khat a den a dialect vai Zopau i cihna sungah a kihel teng maw, Saizang, Teizang, Khuano, Dim, Sihzang, Zo a kipan cih dan tua dialect te i mun zong hong ci dia hon ding cih dan maw, in amau mial mitsak lo ding ci. Hi lua kisa a tua linguist te bangin a language le dialect pen nangawn a khen nuam lo cih lam a pau huai ve. Nidang a pen ei ciaptehna language cih ciang a main khat maw, a gol pen khat om ding in a tua sungah a ke ningning a ka ningning te pen dialect a ci dan hi ve maw. Tun linguist te na tua bang language le dialect cih bang tua ki language a kici khempeuh ama hoihna om, ama thanemna om. A kipuah le kizun, a kipuah le kipuah lo, kizun le kizun lo bek om in a, ama mun tek ah a hoihna om hi cih kha bel gen uh e maw. Tua ciang a dialect bang cih huai lo phial ci zen in a hiang la minam sung kigawm tuah nading in a, a language a paipih khat mah zong om kul maw, tua te dialect te i mun piak ding khat un linguistic perspective lian pan bang a vekpi a kibang hi cih thu ahi. In a hiang a vekpi a kibang ta ci a, kei te i Lai Siangtho pen tua i zat pen i Tedim pau, i Zo pau pen maw, tua lai hi ding, Teizang, Khuano, Dim, Saizang vekpi a nei kei ding na hi leh Google, dena i gen gen Google Translate bang a pen a koi pen hi zaw ding maw tua cih bel khat om e maw. Tua tua kikup tak a kiphuai veve hi. Bang dan, bang ci dan a ton khawm ding mate. Vekpi a liangko kikimna bulphuh ding in a, a pi tua bang kei e ci a pai ding maw, i kei leh mi lakah hi hi ci a i lah theih ding khat mah, a pi zaw deuh khat mah om kul in teh ci ding maw, cihte pawl maw. Tuate zong lungsim siangtho tak a a kikup huai hi. Hun pia tu tinten Zopau Zolai a uk a lunghimawh Zomite maw tawh kawm a ciat a diak in a khangno khanglai tampi tak om ih manin a tha ngah mahmah ing, lungdam mahmah ing cih tua pulak in a kei hun a khup hi ni ei leh. Mimal kim Topa thupha pia ta hen.